mo pirmin paglaong ko. Mga may kamatin sa kapwa ko, totoong mararahay sa baang ikangaran mo. Sambal Hesus Kristo, tanulong takipuhan pang umabot sa puntong day dapat na mamati at kan kabos. Kung ka nagka-pandemya, nagkulan na nawaraan din ka pamilya. Sa ngunyan na sistema, maski pa bakunado, mga Diyoman gilaray sa Diyos an kay puhanda. Siya ang paglaong na. Oh Diyos ko, tawad sa mga kasalan ko. Liwanag mo pirmin paglaong ko. Mga may kamatin sa kapwa ko, totoong mararahay sa baang ikangaran mo. Diyos amang Hesus Kristo, Sa mga panahon tag-inunyan, makumpasihan ng mayaman, makwarta, manudaig, abus kay ni tinatamaan. O swerte mo na lang kung makusog ang buhay mo, tadai na bubulong kang kwarta, helang na niyo, maging disiplinado, protection man dublado, mas maray na ang pasiguro, nga nitago sana ang trabaho, dakulaan man ning pagbabago, malalampasan na siguro, malipas man ang gabos mga di nilubos, manari ka sa Diyos na iyo ang kagdubos.